Akari ba Nthambiro na Kanjo Igembe Central ni bakwendekithia ntuura iu kugwata mbaru kithomo gutigira aana batigutigirwa nyuma kimathomo. Nkuruki aciari ni boritue gutigira aana bao ni bakuthoma kagitene ka karutha, ti kwandikwa ibarua. Thaa ii masukuru yetu yena mbeca, na mbeca ni ikinyite masukuru. Kwou wi muciari, thi ati no menye mbeca ciana wendete atia? O ntuku ya na ndaibu bakiwa, ntira musee mantu ya mbeca ya nkamwacula. Ende ugekureka waculwa. Na inkuromba kinya aciari ba Igembe Central, twinthe twiyike kithomo ya uria Mheshimiwa Dan Kiili aiyikite kithomo. Uti kintu kingi tuumba utumira gukiria nakio muongo jwetu jwa Miru na gukiria inya antu ba Igembe Central, tibalana na njira ya gukiria kithomo. Example ni Nthambiro Secondary School, iria irari ikuthira kabisa, itarari njimu iria irari yo. Lakini thaa ii cukuru iu yukirite. Kurita appeal ii kiri aciari betu, aciari tuburomba. Thaa ii ana betu bae holiday tafadhali. Ka tuburomba na gitio buru, tumenyerie ana betu. Ibethirwe muciari ukimenya na aria mwana oku ari. Mwana aitura tura ukamenya na aria ari, na bukareka ana bethwa bae idle, na baeni thaa cia kuthoma, bethwa bena time cia kuthoma, kenda at least cukuru ikirugurwa ana betu bethirwe bai sawa, kenda kithomo kiria mheshimiwa akigicite ati Igembe Central ithirwe i sawa ingene na constituency iria ingi. Kinya ana betu nabo tukiwa let down turi aciari, twakikishie ana betu ibakuthoma, kenda mantu yetu yaomba kubua, nontu ti bingi biumba kuria ntura yetu tibala kithomo.